بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. ТӀаккха имам БагӀави тафсира, имам БагӀави тафсир деш дӀахьош дара вай, тахана вай 22-гӀа дарс ю. Вай севцнера 97-чу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хӀокху аяташкахь: АллахӀа оха Мусага жайна делира боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Оха цунна, цунна тӀаьххье рогӀехь элчанаш а бахийтара. Оха Марьяман кӀанте Ӏийсага а делира тӀаккха билггал хилла долу Ӏаламаташ. Оха иза сийлахьчу сица, яъни Жабраилца чӀагӀвира. Боккъала а шайга элча моссаза веа, шайн синошна ца дезарг дохьуш, курал, тӀаккха куралш ян муха хӀуттур шу боху цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьаберш харц бира аша, ткъа важа берш байира аша. Цара элира: «НегӀаршца дӀакъевлина ду тхан дегнаш», аьлла. Дера АллахӀа неӀалт ма аьлла царна, цара и керстанал дар бахьанехь. Ма кӀеззиг ду-кха церан тешар. АллахӀера жайна деара цаьрга. Цаьргахь дерг а бакъ хилар тӀечӀагӀдеш долу. Хьалха бара уьш шайна доӀанашкахь, керстанаш тӀехь шайна толам балар доьхуш. Ткъа цаьрга и, царна и девзаш хилларг деанчу хенахь, тӀаккха цуьнца керстанал дира цара. АллахӀана неӀалт хуьлийла-кх керстанахана. АллахӀана неӀалт хуьлийла керстанашна. Ма вон ду-кх цара шайна синошна дуьхьал эцнарг. АллахӀа доссинчуьнца керстанал дар. АллахӀа шена къинхетам шен лайшаха шена луучуьнга боссона цара, тӀаккха цара лаьцна йолу и хьагӀ бахьанехь. ТӀаккха АллахӀан оьгӀазло хилла царна бухахь йолчунна тӀе кхин а. Цаьргахь бухахь хилла йолу АллахӀе тӀе оьгӀазлона кхин а тӀе оьгӀазло хилла царна АллахӀигара. ТӀаккха керстанашна кечдина сийсаза бохуш болу Ӏазап ду-кх иза боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху аятангахь имам БагӀавис боху: «ولقد آتينا، أعطينا», яъни АллахӀа ша делира боху. «أعطينا», оха делира, «موسى الكتاب», яъни Мусан китаб делира, «التوراة جملة واحدة». ТӀаккха вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀез-кӀеззиг доссийна санна доцуша, цӀа доссадарца АллахӀ Ӏазза ва Джалла Таврат доссийра Мусан, Ӏалайхиссалам. «وقفينا», «وقفينا» аьлча, «وأتبعنا», яъни и цунна и Таврат деллачул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа бахкийтара, «من بعده بالرسل», цунна тӀаьхьа пайхамарш бахкийтара, «رسولا بعد رسول», цхьа пайхамар ваийтинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа кхин пайхамар ваийтуш. «وآتينا عيسى ابن مريم البينات، الدلالات الواضحات», билггал хилла долу и билгалонаш, тӀаккха, цунаха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и билггал хилла йолу царна и Ӏаламаташ делира ша цунна боху, иза пайхамар хилар билггал доккхуш. «وهي ما ذكر الله في سورة آل عمران والمائدة». Иза шу ду хьуна аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Али Ӏимран сурат чохь, иштта Маидат чохь дийцина дерг ду-кх иза. Вайн ма хаъара, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна делла долу, цунна елла хилла йолу и билгалонаш ю яра. Иза аган чохь волчу хенахь иза вистхилар, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла кун, хила аьлла, хиларца иза хилар, тӀаккха да воцуш. Юха иштта АллахӀан пурбанца цо цомгуш хилла волу стаг, бӀаьрзе верг, масалана, иза цунна гӀоле еш хилар, велларг денвеш хилар, тӀаккха иштта кхидолу и билгалонаш хилла цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла елла. ТӀаккха кху меттахь имам БагӀавис Суратул Али Ӏимран, иштта Маида чохь дийцина дерг, и долу, ица вай хьахийнарш, иштта кхидолу и доцурш, цунна хилла йолу, цунна и билгалонаш, тӀаккха цунна и хилла долу Ӏаламаташ ду иштта цу цигахь дуьйцуш дерш. Иза пайхамар хилар билгалдеш. وقيل, цхьаболчара аьлла: أراد الإنجيل, кхузахь лууш дерг Инжил ду боху. ХӀоцунах: وآتينا عيسى ابن مريم البينات ала дуй, иштта Ӏийсана АллахӀа ша цунна тӀаккха билггал хилла долу, билггала хӀоцунах хилла долу и Ӏаламаташ далар боху, иза цунна Инжил далар ду аьлла. وأيدناه, оха иза чӀагӀвира, قويناه, яъни чӀагӀвира оха иза, بروح القدس. بروح القدس, цӀена хилла долу сица боху, قرأ ابن كثير القدس بسكون الدال, далан сукун тухуш, дешна Ибн Касирс и дош. والآخرون بضمها, бисинчара цунна домма тухуш дешна Къудус аьлла. وهما لغتان مثل الرعب والرعب. Масала, руӀб алар, руӀб алар, оцу кепара и шиъ къираат ю иза, я шиъ лахӀжат ю иза. واختلفوا في روح القدس. ТӀаккха и Рухьул Къудус алар и цӀена хилла долу са дуй, цӀена хилла долу са. Оцунна тӀаьхьа и бохург цигахь хӀун ду? Оцунна тӀаьхьа Ӏеламчунеха, муфассирши, церан хилпало хилла, قال الربيع وغيره, тӀаккха ар-РабиӀс и воцучара хӀун аьлла: أراد بالروح الذي نفخ فيه. Рухь алара цигахь лууш дерг хӀун ду? Цунна الذي نفخ فيه, чукхоьллина долу са дуй, чу фуф аьлла, чукхоьллина долу са, и ду боху кхузахь лууш дерг. والقدس هو الله, тӀаккха ал-Къудус, иза АллахӀ ву, أضافه إلى نفسه تكريما. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Рухьул Къудус аьлла, шегара са, шен са аьлла, шена идафат дина боху цигахь, шена тӀедехьа боху цо иза, تكريما, цунна лерам беш, وتخصيصا, иштта иза хьакъасташ, نحو بيت الله وناقة الله. Масалан, олуш ду-кх, Байтуллахь олу-кх, масалан, хьаьж цӀаха, Байтуллахь олу-кх, АллахӀан цӀа аьлла. Иза АллахӀе иза диллар бахьана хӀун ду? АллахӀа и Байтуллахь, масалан, и хьаьж цӀа, цунна лерам беш, и хьакъасташ, масалан, кхидолу маьждигашах. Иштта, масалан, Накъатуллахь алар, АллахӀан хилла йолу эмкал аьлла. Масалан, и АллахӀан эмкал, иза АллахӀа елла хилла йолу эмкал ю-кх иза. ТӀаккха иза, и цунах и хӀунда аьлла хилла? Иза хьакъасташ, кхин йолу эмкалшах хьакъасташ, цунна шен къаьсттина боккха болх шигахь хилар гойтуш. Оцу кепара цундела аьлла ду боху кхузахь Рухьул Къудус алар, и рухьа, и са АллахӀе диллара, масалан, РабиӀас аьллачунах дерг ду хӀара. كما قال, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: فنفخنا فيه من روحنا, оха цунна чу, фуф аьлла, тхайгара, тхай са цунна чу, тхай са кхоьллира аьлла. Яъни АллахӀа ша шен са цунна чу кхоьллира аьлла. وروح منه, иштта цунах долуш долу са ду иза алар. Аса хӀокхахь лууш дерг АллахӀе диллар ду иза. Цунна чу кхоьллинарг са ду иза, делахь АллахӀа цу шега диллара иза, цунна лерам беш хьахийна ду иза аьлла. Цундела далилан далуш ду кхара хӀара ши аят. وقيل, цхьаболчара аьлла: أراد بالقدس الطهارة. ЦӀано юй, цӀена хилар ду аьлла. Хьахийна цунна цигахь. Ал-Къудус алар, иза цӀано ю аьлла цхьаболчара. يعني الروح الطاهرة, цӀена хилла долу са, سمى روحه قدسا, тӀаккха цунах цӀена хилла долу са аьлла цӀе яьккхина, لأنه لم يتضمن أصلاب الفحولة ولم تشتمل عليه أرحام الطواميث. ТӀаккха Ӏийсах, Ӏалайхиссалам, алар ду иза. Ӏийсах цӀена хилла долу са хӀунда аьлла боху цунах? ХӀунда аьлча иза لم تتضمنه أصلاب الفحولة. أصلاب الفحولة боху боьршнехан бакъаш ду-кх уьш, масалан. Оцу боьрша стеган букъа чохь хилла вац иза, вайна ма-хаъара, хӀора адам шен ден букъа чохь долуш долу хинах кхоллуш ву-кх иза. ТӀаккха оцу маниях. Иза эцу чохь шайн де, масалан, кхиберш санна, стеган боьршанехан букъаш чохь хилла вац иза, ولم تشتمل عليه أرحام الطواميس. أرحام الطواميس аьлча, ша тӀамис бохуш дерг иза, масалан, тӀавамис, жамӀ тӀамис ду иза. ТӀамис иза мила ю? Иза хьайд долуш йолу зуда ю иза. ТӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун ду? Оцу бера, масалан, ненан кийрахь кхолладеллачу хенахь, оцу рахьим чохь кхолладеллачу хенахь, оцу хьайд хуьлуш ду эцу чохь. Эцу хьайда хьакхаделла дац цунах боху. Цунах хьайда хьакхаделла дац, цӀенна хилла бу иза. ТӀаккха иштта оцу шина агӀор и хьацӀанвеш, цундела цунах Рухьул-Къудус аьлла боху Ӏийсах, Ӏалайхиссалам. إنما كان أمرا من أمر الله تعالى. Баккъалла АллахӀа дина хилла долу омар дара иза, АллахӀан омарах. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дина хила аьлла хиларца. قال قتادة والسدي والضحاك: روح القدس جبريل عليه السلام. Рухьул-Къудус кхузахь дерг Жабраил ду аьлла тӀаккха Къатадас а, Суддис а, Даххьакас а, рахьимахумуллахӀ. قيل, цхьаболчара аьлла: وصف جبريل بالقدس, Жабраилах Къудус аьлла, цунна васф йина, цӀе яьккхина цунна, أي بالطهارة, иза цӀена хилар, цӀанонца, لأنه لم يقترف ذنبا, хӀунда аьлча цо цкъа къа латийна ца хилан дера. قال الحسن, Ал-Хьасан ал-Басрис боху: القدس هو الله وروحه جبريل. Ал-Къудус иза АллахӀ ву, وروحه, тӀаккха оцу аятангахь аьлла долу рухьуху, иза Жибрил ду аьлла цо. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла: قل نزله روح القدس من ربك بالحق. Ахь ала, نزله, и доссийна, Рухьул-Къудус, цӀена хилла долу сино, من ربك بالحق, хьан Делегара бакъонца. وتأييد عيسى بجبريل عليه السلام, тӀаккха хӀокху аятангахь Ӏийса чӀагӀвар Жабраилца, Ӏалайхиссалам, أنه أمر أن يسير معه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Жабраил малайкан омар дина хилла, даиманна Ӏийсаца, цунна юххехь леллахьний аьлла. حيث سار, тӀаккха иза иштта и лела ма-леллара, حتى صعد به الله إلى السماء. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийсаца стигала уьш цхьаьна хьалабаккхалц. ТӀаккха. وقيل, цхьаболчара аьлла: سمي جبريل عليه السلام روحا للطافته ولمكانته من الوحي. ТӀаккха цунах рухь аьлла Жабраилах. Иза للطافته, иза и дика хилар, цунна хаза, цунна кӀеда хилар, цунна дика хилар бахьана долуша, иштта цунна меттиг оцу вахьюн гергахь цунна хилла йолу меттиг бахьана долуша, цунах тӀаккха рухьун аьлла цӀе яьккхина боху. الذي هو سبب حياة القلوب. ТӀаккха и вахью ма ду бахьана, дегнаш дендеш долу бахьана ду иза. Дегнаш дендаларна бахьана ду и вахью. وقال ابن عباس وسعيد بن جبير, тӀаккха Ибн Ӏаббас, СаӀид ибн Джубайрс аьлла: روح القدس هو اسم الله تعالى. Рухьул-Къудус иза АллахӀи, روح القدس هو اسم الله تعالى الأعظم. АллахӀи уггара чӀогӀа, уггара сийлахь йолуш йолу цӀе ю иза. Уггара сийлахь йолуш йолу цӀе ю иза. به كان يحيي الموتى ويري الناس به العجائب. Оцу шайн цӀарца АллахӀ Ӏазза ва Джалла вара белла болу нах денбеш, иштта нахана шайн тамашийна белхаш гойтуш. وقيل, цхьаболчара аьлла: هو الإنجيل, иза Инджил ду иза аьлла. ТӀаккха جعل له روحا كما جعل القرآن روحا لمحمد صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и Инджила Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, са дина, са санна дуьхьал цунна деллера иза, са динера цунах цунна. كما جعل القرآن, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръана Мухьаммадин, Ӏалайхиссалату вассалам, са дина ма-хиллара. ХӀунда аьлча Къуръанца дегнаш денлуш долу дела. لأنه سبب لحياة القلوب, хӀунда аьлча иза бахьана ду дегнаш дендаларна. Шен чохь Къуръан доцуш долу дог иза делла дог санна ду иза. قال تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Иштта хьуна вахью доссош, хьуна тӀаккха досса ма дира ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, روحا من أمرنا, шен балхах долуш долу са доссийра ша хьуна аьлла. ТӀаккха кхузахь лууш дерг Къуръан хиларна тӀедеана кхузахь имам БагӀавис хӀара аят. فلما سمع اليهود ذكر عيسى عليه السلام, тӀаккха жуьгташна хезачу хенахь Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хьахавеш, فقالوا, цара элира: يا محمد، لا مثل عيسى كما تزعم عملت. ХӀай Мухьаммад, элира цара, Ӏийсас санна ахь ма-дийццара, Ӏийсас санна Ӏамал ца йина ахь, хӀумма а ца дина ахь, ولا كما تقص علينا من الأنبياء فعلت. Иштта ахьа пайхамаршийн дийцарш тхоьга ма-дийццара, оцеран дийцаршкахь ма-хиллара, цара санна хӀума а ца дина ахь аьлла. فأتنا بما أتى به عيسى إن كنت صادقا. Ӏийсас, فأتنا بما أتى به عيسى, Ӏийсас деана хилла долу хӀуманаш дарий, уьш дахьа тхуна, إن كنت صادقا, хьо бакълуьйш валахь аьлла. Яъни Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, АллахӀа цунна елла хилла билгалонаш, масалан, велларг денвар, цомгуш верг, цомгуш волчун гӀоле яр, тӀаккха шен аган чохь волчунна и вистхилар, иштта кхидолу, и цунна АллахӀа делла хилла долу и билгалонаш, иза пайхамар хилар. Ахьа цунах лаьцна и дийцина тхуна, иштта хьайгара ахьа оцу кепара билгалонаш гайтахьа тхуна аьлла хилла-кх жуьгташа Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. قال الله, яъни харцвеш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, харцвеш шайн дагахь. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أفكلما جاءكم يا معشر اليهود, хӀораза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀораза, шуна, хӀай жуьгти, хӀай жуьгтиши тоба, رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم. Яъни хӀораза шуна пайхамар веача, шу синошна дезаш доцург дохьуш веача, استكبرتم, яъни, تكبرتم وتعظمتم عن الإيمان. Аша куралла йора, аша куралла йора, шуна шаьш тӀех чӀогӀа хетара, и ийман къобалдарх. И ийман къобалдарх аша куралла йора, тӀаккха шуна шаьш тӀех чӀогӀа хетара. ففريقا, яъни طائفة, иштта тоба, цхьайолу тоба, كذبتم, харц йора аша, مثل عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم, аша Ӏийса, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, харц ма вара. وفريقا تقتلون, иштта цхьайолу тоба, цхьаберш бойура аша. أي قتلتم مثل زكريا ويحيى وشعيبا, тӀаккха аша цхьаберш бойура аша, Закария, Яхья, ШуӀайб аша ма-верра, وسائر من قتلوه من الأنبياء عليهم السلام, иштта аша байъина болу кхиболу пайхамарш санна, عليهم السلام. وقالوا, цара элира, яъни اليهود, жуьгташа элира, قلوبنا غلف. ГӀулф, яъни шен дегнаш тӀехь, тхан дегнаш тӀехь негӀарш ду, элира цара. ТӀаккха гӀулф бохург جمع الأغلف. АгӀлуф бохуш долу дешан жамӀ ду иза. وهو الذي عليه غشاء, яъни шена тӀехь цхьа негӀар долуш долу хӀума ю-кх иза. معناه عليها غشاوة. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, церан дегнаш тӀехь غشاوة, пардо ду, فلا تعي ولا تفقه ما تقول. ТӀаккха и дегнаш цара уьш я кхеташ дац, яъни цара я хьа ца лоцу, я тӀе ца кхуьу уьш ала мегар, уьш тӀе кхуьуш дац, я уьш кхета ца кхета, ما تقول, шаьш дуьйцучуьнгахь. Шаьш дуьйцучунах кхеташ бац уьш. قاله مجاهد وقتادة. Иштта хӀара маьӀна даьккхина Муджахидс, Къатадас аьлла иза. Яъни церан дегнаш кхеташ дац, церан дегнаш тӀе кхуьуш дац шаьш дуьйцуш долу хӀумангахь. نظيره قوله تعالى, цунах тера АллахӀан дош ду хьуна: وقالوا قلوبنا في أكنة. Цара алара, тхан дегнаш في أكنة бохург, яъни, шайн дегнаш тӀехь, хӀоцунах пардонаш ду аьлла-кх цара. وقرأ ابن عباس غلف аьлла. Ибн Ӏаббаса и догахь гӀулф аьлла деана, Ибн Ӏаббас гӀулуф аьлла, оцу ламан, بضم اللام, ламан тӀе домма тухарца деш, وهي قراءة الأعرج. Иза АӀраджи къираат ю. ХӀара къираат, قراءة شاذة ю хӀара. Масалан, сахьихь еана йолу къираат юй, царна шаз бохург, царна дуьхьал еана къираат ю иза, яъни, къобал еш йолу къираат яц иза. وهو جمع غلاف. ТӀаккха иза гӀилаф бохуш долу дешан жамӀ хуьлу иза. ГӀулуф бохуш долу дош дуй, иза гӀилафи жамӀ ду. ГӀилаф хӀун ю, масалан, жайнан тӀехула хуьлуш долу муджаллад юй, хӀоцунах кожаный хуьлийла иза. Иза цунах гӀилаф олу. أي قلوبنا أوعية, яъни цунах лууш дерг хӀун ду цара хӀун аьлла? Тхан дегнаш уьш цхьа пхьегӀаш ю, لكل علم, хӀора Ӏилманна, فلا تحتاج إلى علمك, хьан Ӏилманна тхогахь царна хьашто яц хьуна аьлла цара. Тхан дегнашна, хьан Ӏилманна хьашто яц хьуна аьлла цара. Аьлла санна, иштта маьӀна даьккхина цунна кхузахь. قاله ابن عباس, хӀара Ибн Ӏаббас даьккхина иштта и маьӀна, وعطاء даьккхина. وقال الكلبي аьлла, معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أوعية لكل علم. ТӀаккха, أوعية, яъни جمع, وعاء جمع ду-кх иза. Масалан, тхан дегнаша пхьегӀаш ю, шена чу хӀума чу юттучу, масалан, кружка хуьлийла иза я муьлхха а, кувшин хуьлийла иза. И шайн дегнаша уьш пхьегӀаш ю, لكل علم, хӀора Ӏилмана, فلا تسمع حديثا إلا تعيه, тӀаккха оцу тхан дегнашна цхьа а деш долу къамел ма ца хеза, إلا تعيه, цара иза, оцунах и тхан дегнаш кхетта бен, кхеташ хилла бен, яъни и тхан дегнаша оцу къамелан тӀаьхьа кхуьуш хилла бен ала мегар ду кхузахь. إلا حديثك, ахь дуьйцуш долу къамел доцург. Яъни, я Мухьаммад, ахь дуьйцуш долу къамелана тхан дегнаш тӀекхуьуш дац хьуна бохург санна маьӀна ду цуьнан. لا تعقله ولا تعيه. Яъни, хӀоцунаха хьекъале ца хуьлу ахь деш долу къамеле. Яъни, тӀе ца кхуьу тхан дегнаш ахь деш долу къамеле, ولا تعيه, я кхета ца кхета уьш. ولو كان فيه خير لوعته وفهمته. Ахь деш долу къамелангахьа дика хиллехьара, и тхан дегнаша, тӀаккха тӀекхуьур дара оцу къамелан, цхьа къамелах кхетар дара аьлла. Чуьктиша, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча харцвар гойтуш ду-кх хӀара тафсир. قال الله عز وجل, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: بل لعنهم الله. АллахӀа, муххале АллахӀа царна неӀалт аьлла хьуна, طردهم الله وأبعدهم عن كل خير. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш юха а тоьхна, гена а баьккхина массо а диканах. بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. И цара керсталла дар бахьана долуша, فقليلا ما يؤمنون. Ма кӀеззиг бу-кх церах ийман диллинарш. قال, Къатадас боху, معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? لن يؤمن منهم إلا قليل. Церах цхьа кӀеззиг берш бен ма ийман диллина бац хьуна. لأن, тӀаккха, لأن من آمن من المشركين أكثر ممن آمن من اليهود. ХӀунда аьлча мушрик нахах ийман диллинарш дукхох ма бу оцу жуьгташла. Оцу жуьгташах ийман диллина болчеран мушрик нахах ийман диллинарш дукхох бу хьуна аьлла. أي فقليلا يؤمنون. ТӀаккха, أي, яъни فقليلا يؤمنون, кӀеззиг долчу хӀуманца ийман дуьллуш бу уьш аьлла. ونصب قليلا على الحال, тӀаккха кхузахьа насб дар бахьана иза хьал хилар гойтуш. Уьш ша догахь Ӏадеана долу аят дарий: بل لعنهم الله بكفرهم, АллахӀа царна неӀалт элира церан керсталла бахьана долуша, فقليلا ما يؤمنون аьлча, и хьал долуш санна уьш ша, хӀоцунаха кӀеззиг долчу хӀуманца бен ийман диллина а боцуш аьлла, и хьоле диллича муха хир дара? Цундела насб дина боху кхузахь. قليلا аьлла. فقليلا аьлла. قال, Маъмарс аьлла, قال معمر: لا يؤمنون إلا بقليل مما في أيديهم ويكفرون بأكثره. Шайн карахь долчунца, кӀеззиг долчунца бен ийман дуьллуш бац уьш, дукхох долчунца керсталла деш бу уьш аьлла. Масалан, церан карахь царна хьалха Таврат доллушехь, иштта цул тӀаьхьа деана Къуръан доллушехь, оццул хӀума шайн карахь доллушехь, кӀеззигчунца бен ийман дуьллуш бац уьш, дукхох долчунца керсталла до цара. أي فقليل يؤمنون. فقليل يؤمنون, кӀеззиг бу церах ийман диллина берш. ونصب قليلا بنزع الخافض. ТӀаккха кху меттахьа и قليلا дош дуй, цунна насб дина بنزع الخافض, цунна и хафд еш йолу, и джарр, яъни касра тӀаьхьа касра тухуш йолу, хьалха догӀуш долу дош я элп дуй, иза дӀадаккхарца. Би, масалан, догахь дерг дарий, بقليل алар. И би дӀадаьккхина-кх цигахь, масалан, и дӀадаьккхина, тӀаккха цундела и дӀа а даьккхина, насб дина цигахь боху цо. وما صلة على قولهما, ма бохуш дерг иза сила ю, على قولهما, цара шимма, على قولهما, церан шинний къамелах долчун, догахь Маъмари, тӀаккха Ибн Касири къамелах. Ла, Маъмари, Къатада къамелах долчун царний. Ма сила ю بكفرهم فقليلا, ма кӀеззиг долчунца, ма кӀеззиг ду цара ийман диллинарг аьлла. ХӀоттош деана ду иза. وقال الواقدي аьлла, معناه, цуьнан маьӀна ду, لا يؤمنون قليلا. ولا كثيرا аьлла. Уьш ийман диллина бац я кӀеззигчунца, я дукха долчунца. В общем, ийман диллина бац уьш бохург санна. كقول الرجل للآخر, масалан, цхьамма кхечуьнга ма-аллара, цхьамма стага кхечуьнга ма-аллара: ما أقل ما تفعل كذا, ма кӀеззиг ду-кх ахь хӀокху кепара деш долу хӀума алар. То есть хӀума деш вац хьо бохург санна. لا تفعله أصلا, яъни аслан хӀума деш вац бохург ду иза. ولما جاءهم كتاب من عند الله, яъни القرآن, царна тӀаккха АллахӀигара царна Къуръан деанчу хенахь, مصدق, бакъдеш долуш, موافق, догӀуш долуш, لما معهم, цаьргахь долчунца, яъни التوراة, ат-Тавратца. وكانوا, яъни اليهود, жуьгтий бара, من قبل، قبل مبعث محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад воссавалли, Мухьаммад воссали, цунна и пайхамаралла доссали, يستفتحون, يستفتحون бохуш дерг, يستنصرون, шайна толам боьхуш бара уьш. على الذين كفروا, керсталла динчарна тӀехула. على مشركي العرب, оцу Ӏарбошех хилла болу мушрик нахана тӀехь шайна толам боьхура цара. وذلك أنهم كانوا يقولون إذا حزبهم أمر ودهمهم عدو. Иза хӀун дара хьуна аьлча, иза маца дара хьуна аьлча, уьш бара олуш шайна цхьа, масалан, حزبهم أمر аьлча, цхьа болх шайна халабелча, цхьа хӀума шайна халаделлачу хенахь, حزب боху кхузахь, масалан, اشتد аьлла маьӀна ду. اشتد عليهم، إذا اشتد عليهم الأمر аьлча муха хир дара? ТӀаккха ودهمهم عدو, иштта мостагӀа ша мел болу гуллабелла уьш, دهم бохург, яъни جاءوهم مجتمعين аьлла. Гуллабелла царна дуьхьал мостагӀа веача, цара хӀун олура? اللهم انصرنا عليهم بالنبي المبعوث في آخر الزمان, олура цара. ХӀай, я АллахӀ, тхуна ахь толам лохьа оцарна тӀехь, ахьа тӀаьхьара заман чохь ваийтур волуш волу пайхамарца, и пайхамар ваийтина цуьнан гӀонца. الذي نجد صفته في التوراة. ТӀаккха и пайхамар ву иза, цуьнан сифат тхуна Таврат чохь карийна хилла долу. Яъни цуьнан куц. فكانوا ينصرون. ТӀаккха царна, فكانوا ينصرون, уьш бара гӀо лоьхуш. Я царна гӀо хуьлура, فكانوا ينصرون, царна гӀо хилар АллахӀигара. Пайхамара валли цхьаьна. وكانوا يقولون لأعدائهم من المشركين. Цара олура оцу мушрик наха хилла болу шайн мостагӀашка: قد أظل زمان نبي يخرج بتصديق ما قلنا. ТӀаккха пайхамар ван везаш волу хан ю герга еана. يخرج بتصديق ما قلنا, оха аьлла дерг бакъдеш вогӀур волуш волу, فنقتلكم معه قتل عاد وثمود وإرم. ТӀаккха оха шу дойур ма ду Ӏад, Самуд, тӀаккха иштта Ирма олуш хилла йолу шахьар яри, уьш и хӀаллакйина дӀа ма яккхара, иштта уьш хӀаллак ма барра, оха шу дойур ду олуш хилла-кх цара. ХӀара Ирма бохуш дерг иза Ӏад къам бехаш хилла болу шахьар ю аьлла хьахадо Ӏеламнаха. ХӀун олу цунах? Оцун Ӏад къоми, уьш церан Ӏаш хилла болу, бехаш хилла болу меттиг яра иза аьлла. Аятангахь муха дара? Суратул Фаджр чохь. Суратул Фаджр чохь деана аятангахь хьахош ду-кх иза, и дош. فلما جاءهم ما عرفوا، فلما جاءهم ما عرفوا, тӀаккха царна и девзаш долу хӀума цаьрга деача, яъни Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, веача цаьрга, من غير بني إسرائيل, иза бану Исраилах воцуш, وعرفوا نعته وصفته, царна цуьнан куц девзанчул тӀаьхьа, наӀтун, сифатун цхьа маьӀна долуш ду. كفروا به. Цара иза, цара керсталла дора цунца, بغيا وحسدا. Яъни иза харц веш, харцонца, хьагӀца цара керсталла дора цунца. Керсталла дира цара цунца. فلعنة الله على الكافرين. АллахӀан неӀалт ду-кх керста нахана, بئس ما اشتروا به أنفسهم. بئس ونعم، بئس ما اشتروا به أنفسهم, ма во йохк-эцар ю-кх цара йинарг, ма во эца шайн синош дӀа а делла, цара эцна йолу йохк-эцар ма вон ю-кх иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. بئس ونعم، بئس ونعم бохуш долу шиъ фиӀл юй, иза فعلان ماضيان وضعا للمدح والذم боху. Иза шиъ фиӀл ю и шиъ, тӀаккха мадхьан цхьаъ хастош а, ва замм а цхьаъ сийсазвеш а, вахтаӀош а лелош а шиъ фиӀл ю и шиъ. لا يتصرفان تصرف الأفعال. Кхин йолу афӀалаш а царна, хӀоцунах уьш а, тасриф ма яра царна, спрягать ма яра, иштта еш яц хӀара ши фиӀл. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? بئس الذي اختاروا لأنفسهم حين استبدلوا الباطل بالحق. Ма вон харжам бара цара бинарг шайн синошна, цара и харцо бакъонца хийцинчу хенахь. وقيل, цхьаболчара аьлла, الاشتراء هاهنا بمعنى البيع. Ал-иштираъ бохуш долу дош кхузахь, цуьнан маьӀна йохкар ю иза боху цо. Йохкар маьӀнагахь даьлла иза. والمعنى, цуьнан маьӀна хӀун ду? بئس ما باعوا به حظ أنفسهم. Ма вон ду-кх цара йоьхкина ерг, цара йоьхкина йолу хӀума ма вон ю-кх шайн синош меттана. Яъни, хьаззун боху, тӀаккха насиб ю-кх, шайн оцу синошши мехала йолуш йолу хӀума ю, шайн синошши мах буй цара дӀабелла болу, шаьш йоьхкина йолу хӀуманца ма вон ю-кх иза боху. أي حين اختاروا الكفر وبذلوا أنفسهم للنار. Яъни, цунах лууш дерг хӀун ду, цара керсталла хаьржинчу хенахь, وبذلوا أنفسهم للنار, шайн синош жоьжахати чу кхоьссира цара. أن يكفروا بما أنزل الله، يعني القرآن, АллахӀа доссийначунца цара керсталла дарра, яъни Къуръанца, بغيا أي حسدا, хьагӀца, وأصل البغي الفساد. Оцу багӀйу бохуш долу дешан цуьнан асл хӀун ю? Иза الفساد, бохам бу-кх иза. ويقال بغى الجرح إذا فسد. بغى الجرح олу, масалан, чов галъяьлла олу, إذا فسد, и чов галъяьлча, масалан, яхкел йолаелча. والبغي الظلم, ша и багӀйу бохуш долу дош, иза зулм ду иза. وأصله الطلب, ша аслангахь иза цхьа лохуш деш долу хӀума ду иза, цхьамма тӀаьхьа а ваьлла деш долу хӀума ду иза. Масалан, والباغي, багӀи ву иза мила ву? طالب الظلم, зулм лоьхуш волу стаг ву иза. Нахана зулм дархьама, и зулм лоьхуш верг ву иза. ТӀаккха, والحاسد يظلم المحسود جهده. Хьасид мила ву? ХьагӀъерг ву иза. Цо зулм до ша хьагӀ лаьцначунна, цуьнгахьа цо хьегна долу къа, цо хьегна долу къан. Масалан, хӀо меттахьа цхьа дика стаг ву, ша къа хьегна, цхьана дикане кхаьчча иза, хӀо меттахь цунна хьагӀ лелош волу стага, и цунна цо и хьагӀ лелайо, и цо и кхаьчча волу дикане, и дика бахьана долуш, и цо дина долу дика дуй, иза дохо бахьана лаьаш ду. ТӀаккха طلبا لإزالة نعمة الله تعالى عنه. ХӀа, хӀо меттахь ду. ТӀаккха цо лоьху тӀаьхьаваьлла, АллахӀа цунна и делла долу ниӀмат дуй, иза дӀадаккхархьама. Цуьнгара и дӀадаккхархьама. Цул тӀаьхьа АллахӀа боху: أن ينزل الله من فضله، أي النبوة والكتاب. Догахьа, أي يكفروا بما أنزل الله بغيا, цара и хьагӀ лацарца, أن ينزل الله من فضله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн къинхетамца доссийна долу хӀума бахьана долуш, яъни и النبوة والكتاب, Делан элчанна цунна и пайхамаралла доссадар бахьана долуш, цунна Дала Къуръан доссадар бахьана долуш, على ما يشاء من عباده. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лууш волу, шайн лайшеха доссийна долчунца, محمد صلى الله عليه وسلم, Делан элчане Мухьаммаде صلى الله عليه وسلم доссийна долу. قرأ أهل مكة والبصرة, тӀаккха ينزل بالتخفيف. ХӀо меттахьа ахӀлу Маккас, тӀаккха Басрахь болчара, цхьаболу къуррааш буй, цара муха дешша? ينزل аьлла дешша цара بالتخفيف. Догахьа, хӀоцунаха ينزل аьлла, ينزل аьлла, зайна ташдидца деана ду-кх иза. Цхьаболчара ينزل аьлла بالتخفيف дешша боху, إلا في سبحان الذي في موضعين. سبحان الذي бохуш долу, дӀадолуш долу сурат дуй, сурат Суратул Исраъ ду кхузахь лууш дерг. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام бохуш долу и, яъни Суратул Исраъ чохь, оцу чохь доцург, шина меттахь цу чохь доцург, хӀокхара ахьлу Макка, ахьлу Басра буй, цара тӀаккха тахфиф еш дешна цара. ТӀаккха وننزل من القرآن алара, иза ша ма-дарра дешна цара, шайн ташдидца, حتى تنزل аьлла, иза иштта, тӀаккха ташдидца дешна цара. А йисана йолу меттигашкахь بالتخفيف дешна цара, نزل бохуш долу дош. فإن ابن كثير يشددها, Ибн Касира иза цо ташдид деш ю цуьнга тӀехь, وشدد البصريون في الأنعام. ТӀаккха оцу басриюнаш буй, цара Анъам олуш долу сурат чохь ташдид дина цигахь. على أن ينزل آية аларца. على أن ينزل آية алар. زاد يعقوب تشديد. ТӀаккха Якъубса ташдида بما ينزل алар. بما ينزل алар чохь, эццахь Якъубса ташдидца кхин совнах дешна цо. Масалан, басриюнша, хӀокху метта Анъам чохь цара ташдидца дешна, Якъубса кхин хӀоцунах بما ينزل аьлла аятангахь, Суратун Нахьл чохь, эццахь ташдидца дешна цо. ووافق حمزة والكسائي في تخفيف. ТӀаккха и кхечахьа Кисаис, тӀаккха Хьамзас тахфиф йинчохь, цара царна церах терра тахфиф йина цо, Якъубс. وينزل الغيث. Иштта ва цо ташдид еш совваьлла иза, وينزل الغيث алара في سورة اللقمان чохь ва ХьамимгӀСК чохь. Сурата Шура чохь. Сурата Лукъман чохь, сурата Шура чохь, цигахь ташдид еш, ташдид яргахь совваьлла иза. والآخرون يشددون الكل, бисанчара, цара массанхьа ташдидца доьшуш ду иза, ولم يختلفوا في تشديد وما ينزله إلا بقدر алар. وما ينزله إلا بقدر аьлла аят дуй, цигахь церан цхьанний ихтилаф ца хилла, массара цигахь ташдидца дешна. فباءوا بغضب، فباءوا بغضب، أي رجعوا بغضب, АллахӀан оьгӀазлонца юхабирзира уьш, على غضب, шегахь хилла йолу оьгӀазлонна тӀе. قال ابن عباس ومجاهد боху, الغضب الأول, дуьххьарлера оьгӀазло иза, بتضييعهم التوراة وتبديلهم. Цара и Таврат дуй, иза хийцадар а, иза, тӀаккха чохь долуш долу маьӀна дайр бахьана долуш. Дайар, тадйиӀ, яъни иза цхьа хӀума хӀаллакйина дӀаялар, масалан, цхьа хӀума эрна дайр ду-кх иза, масалан. И бахьана долуш дуьххьарлера оьгӀазло яра боху, والثاني, шолгӀа дерг, بكفرهم بمحمد صلى الله عليه وسلم والقرآن. ТӀаккха цхьа шолгӀа йолу оьгӀазло иза, хӀокху аятангахь فباءوا بغضب على غضب аьлла ду-кх. Ткъа шолгӀа йолу оьгӀазло иза, цара Мухьаммадца, Къуръанца керсталла дар бахьана долуш. وقال Къатадас боху: الأول بكفرهم بعيسى والإنجيل. Дуьххьарлера оьгӀазло иза, Къатадас ву боху, дуьххьарлера оьгӀазло иза, цара Ӏийсаца, Инжилца керсталла дар бахьана долуш йолу оьгӀазло яра, шолгӀа ерг بكفرهم بمحمد صلى الله عليه وسلم والقرآن. ШолгӀа йолу оьгӀазло цара Мухьаммадца, صلى الله عليه وسلم, Къуръанца керсталла дар бахьана долуш. وقال السدي аьлла: الأول بعبادة العجل. Дуьххьарлера оьгӀазло иза цара эсан Ӏибадат дар бахьана долуш яра. والثاني, шолгӀа ерг, بالكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم. وللكافرين, бохуш долу аят, оцу аятангахь, وللكافرين الجاحدين بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم من الناس كلهم. ТӀаккха хӀокху аятангахь وللكافرين бохуш дерг, иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ша мел болу нахана ваийтина пайхамар хилар инкарло еш берш бу кхузахь лууш берш, боху цо. عذاب مهين. Сийсаз, уьш сийсаз беш болу Ӏазап хир ду царна. مخزي, тӀаккха, مخز، مخز يهانون فيه، مخز يهانون فيه. Яъни уьш сийсаз беш боху ду-кх иза, и Ӏазап, уьш сийсаз беш хила болу, бийр болуш болу Ӏазап ду иза. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين». ТӀаккха цаьрга аьлча, хӀокху аяташкахь, кхидӀа долу аяташ дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цаьрга аьлча, АллахӀа доссинчунах теша аьлла, цаьрга аьлча, цара жоп лора, теша ду-кх тхо тхайга доссинчунах аьлла. ТӀаккха иштта керстанал дора цара цул тӀаьхьа доссинчун царний. Цул тӀаьхьа шайна и доссинчул царний, цара керстанал дора. И йоллушехьа, тӀаккха и йоллушехьа цаьргахь дерг бакъ хилара тӀечӀагӀдеш йолу бакъо. Алахь цаьрга боху, ткъа хьалха хӀунда байира аша АллахӀан пайхамарш? Шаьш а хӀетте бусулбанаш а хилла хилча. Шаьш бусулбанаш ду бохуш ма дара шу, шаьш бусулбанаш хиллехьара, и пайхамарш хӀунда байира, хӀунда байира аша боху цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кхидӀа тафсирангахь маьӀна дийр ду вай цу аятчун, дисина долу аятчун. قوله تعالى, АллахӀан дош: «وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله», яъни القرآن, цаьрга аьлча, АллахӀа доссинчун царна ийман дила аьлла, яъни Къуръан ду кхузахь лууш дерг, «قالوا نؤمن بما أنزل علينا». Цара олура, яъни шайна доссинчун царна ийман диллина шаьш аьлла, яъни Таврат царна. «يكفينا ذلك», тхуна иза кхачаме ду-кх аьлла. «ويكفرون بما وراءه», цул тӀаьхьа догӀуш долчун царна керстал дора цара. أي بما سواه من الكتب، كقوله عز وجل. ТӀаккха, بما سواه, и Таврат доцучунаха кхидолу жайнаш царна цара керстал дора, كقوله عز وجل, АллахӀа Къуръан чохь кхечу аятнагахь ма-аллара: «فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك», аьлла. Масалан, и доцург цунна тӀехь кхинаг дезаш берш аьлла, масалан, хьахийна кхузахь. ХӀоцунаха. ХӀара بما وراء алар дуй, بما وراء. Оцунна хьадала, оцунна далилана, яъни и Таврат доцург, и Тавратан тӀехь мел долуш долу кхидолу жайнаш царна цара керстал до бохуш дерг, оцунна далилан хӀара аят хьадалуш ду цо кхузахь. «فمن ابتغى وراء ذلك», оцунна тӀехьа кхидерг, кхечу хӀумане сатуьйсуш хилла берш аьлла маьӀна доккхуш. أي سواه, яъни и доцург, и доцург. وقال أبو عبيدة аьлла: «بما وراءه», цунна тӀехь догӀуш дерг аьлла, цунна тӀехь дерг. أي بما سواه من الكتب, тӀаккха, цара хӀун олуш хилла? Шаьш ийман диллина-кх шайна доссинчун царна, тӀаккха и доцучун царна кхечунца керстал деш ду шаьш аьлла. وهو الحق, яъни القرآن, яъни бакъ долуш долу нийсо ма яра и Къуръан, مصدقا, مصدقا, бакъдеш, яъни نصب على الحال, цуьнан насб дина кхузахь и хьал дуй гойтуш. وهو الحق, иза бакъдерг дара иза, مصدقا, бакъдеш долуш хьолехь, لما معهم, цаьргахь долуш дерг, من التوراة, оцу Тавратах. И Таврат бакъдеш долуш хьолехь долуш иза. قل لهم يا محمد، فلم تقتلون، أي قتلتم, аша хӀунда байира, أنبياء الله من قبل, тӀаккха кхул хьалха пайхамарш хӀунда байира аша аьлла. ولم бохуш долу дош أصله لما ду бах цо. لم алара иза, цуьнан аслангахь لما аьлла дара иза. فحذفت الألف, тӀаккха алифан хьазф йина, и дӀадаьккхина. فرقا بين الجر والاستفهام. Масалан, шена джарр кхетта долу, джарр дина долу, لم дуй, لما. Иза, истифхаман деана долу لم аьлла, хаттар дечу хенахь дохуш долу لم дуй, цаьршинна уьш юкъахь къастам беш, меттахь, цуьнан, тӀаккха, и алиф дӀадаьккхина бах цо цигахь. كقولهم, масалан, олуш ма-хиллара, فيم وبم. إن كنتم مؤمنين, нагахь санна шу ийман диллина далахь, ХӀунда байара аша и пайхамарш? فالتوراة, Таврата, إن كنتم مؤمنين بالتوراة, шу нагахь санна Тавратца ийман диллина хиллехь, وقد نهيتم فيها عن قتل الأنبياء عليهم السلام. Шуна нахьи дина ма дара Таврат чохь пайхамарш байара шуна нахьи дина дара, шуна магийна дацара иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла билггала шуна уьш ма байалашна аьлла дара шуьга. قوله عز وجل, иштта АллахӀан дош, ولقد جاءكم موسى بالبينات алара, بالدلالات الواضحة والمعجزات الباهرة, яъни Муса, шуна Муса веанера, بالبينات, шегахьа, тӀаккха, билгалонаш йолуш, билггала Ӏаламаташ долуша, بالدلالات الواضحة, билггал хилла долу далилашца, والمعجزات الباهرة, тӀаккха къеггина долуш долу муӀжизаташца. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم, цул тӀаьхьа аша и Ӏибадат дарна шайна эса лецира аша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وأنتم ظالمون, шу шаьш шайна зулам деш долуш. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуьгара и чӀогӀа хилла йолу и чӀагӀо хьаэцча хенахь, шуьгара и барт бинчу хенахь шуьца. ورفعنا فوقكم الطور, дӀадахана аяташкахь ма-дарра, шуна тӀехула и ТӀур лам хьала а йина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. خذوا ما آتيناكم аьлла шуна بقوة, ницкъаша шайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна деанарг хьаэца аьлла, шуьга АллахӀ аьлча, واسمعوا, аша ладогӀа аьлча, أي استجيبوا وأطيعوا, жоп ло аша АллахӀа шайга беш болу кхайкхаме, шуьга АллахӀа шуна кховдийначунна жоп ло аша, وأطيعوا, муьтӀахь хила шу цунна. سميت الطاعة والإجابة سمعا على المجاورة. ХӀара, и тӀаӀа, муьтӀахь хилар, жоп далар дуй, цунах хазар аьлла цӀе яьккхина, على المجاورة, уьш герга долу дела. لأنه سبب للطاعة والإجابة. ХӀунда аьлча и хазар, иза бахьана ду муьтӀахь хиларна а, жоп даларна а. Нагахь санна ахь хьайга дуьйчунга ладоьгӀчий бен ма, хьайга дуьйчунга ладоьгӀчий бен ма, хьо муьтӀахь хир ма вац, я хьо тӀаккха ахьа я жоп лур дац, хьайга дуьйчунга ладоьгӀчий бен. قالوا سمعنا. Цара элира, оха ладоьгӀна, قولك, хьан даше ладоьгӀна оха. وعصينا أمرك, хьан амрана Ӏеса хилира тхо, аьлла-кх цара жуьгташа. وقيل, тӀаккха цхьаболчара аьлла: سمعنا بالأذن وعصينا بالقلوب. Тхайн лергашца, тхайн лергца ладуьйгӀира оха, тхайн дегнашца Ӏеса хилира тхо, аьлла. قال أهل المعاني, тӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха тафсир деш болу цара аьлла: إنهم لم يقولوا هذا بألسنتهم. Цара иза шайн матташца аьлла дацара хьуна баха, ولكن لما سمعوه وتلقوه بالعصيان، فنسب ذلك إلى القول اتساعا. Делахь а, царна и хаза хезначул тӀаьхьа, царна и хаза хезначул тӀаьхьа, и шайна хезнарг цара Ӏесаллица къобалдича, فنسب ذلك إلى القول, тӀаккха иза цара и шайн маттаца аьлла санна, оцунна тӀедаьхьара иза, اتساعا, цунах чулацам боккхох болун дера. Маттаца аьлла долчунна чулацам боккхох болу дера. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. ТӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун ду, أي حب العجل. Церан, хӀинца хӀокху аятангахь فأشربوا, церан и дегнаш чохь царна и эса дезар дуй? ТӀаккха. Царна оцу шайн и эса дезар, масалана, иза дегнаш чохь эделира церан, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза церан дегнаш чохь эделира, и эса деза царна и, وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. И эса дезар церан дегнаш чохь эделира церан оцу керсталлица. أي حب العجل, и эса дезар, أي معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أدخل في قلوبهم الحب العجل وخالطها, боху. Царна и эса дезар, царна Ӏеса дезара, Ӏесана Ӏибадат дар дара цигахь лууш дерг. Иза церан дегнаш чу дахара иза, церан дегнаш чу дахана, оцу даг чохь, церан даг чохь эделира иза. И безам буй, оцу Ӏесин болуш болу эзам, церан даг чохь эбелира иза. كإشراب اللون لشدة الملازمة боху. Масалан, бос буй, бос, муьлхха бос, иза э ма-баллара, ахь иза, масалан, тӀех чӀогӀа, ахь цхьана хӀуманна тӀе, لشدة الملازمة аьлча, ахь цхьана хӀуманна тӀе басар хьаькхча, ахь и тӀехьаькхна йолу хӀуманца дӀаэлуш ма-кх и бос. Оцу кеппара церан дегнаш чохь и Ӏеса дезара эделлера церан. يقال, иштта олуш ду хьуна, فلان مشرب اللون إذا اختلط بياضه بالحمرة. Олуш хӀума ду хьуна, хьанеха шен бос эбелла ву иза, إذا اختلط بياضه بالحمرة, цуьнан и кӀай бос буй, адамийн шен кӀай бос, цӀе бос царна эбелча, цхьа жимма цӀе волуш иза валахь. وفي القصص, иштта цхьадолу дийцаршкахь ма-дарра, أن موسى أمر أن يبرد العجل بالمبرد، ثم يذره في النهر. ТӀаккха цхьадолу дийцаршкахь деана боху имам БагӀавис, Мусан, Ӏалайхиссалам, омар дина хилла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أن يبرد العجل بالمبرد боху ду хьуна аьлча, и мибрад иза ков бу иза. Масалан, ков буй шена тӀехьа, масалан, хӀоцунаха мангал ирбеш бек хуьлу. Яъни, муьлхха эчиг хӀума цунаха кегий дамманой дӀадоккху цо оцу ковцани. ТӀаккха и дешех дина хила ма ду и эса. И эса оцу ковцани и дамма дина, дӀадаккха аьлла АллахӀа Мусага, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа и дамма дина и эчиг, и деши, яъни и дешех дош долу и эса, и динчул тӀаьхьа, татолчу кхосса иза аьлла. И татолчу кхосса, цул тӀаьхьа وأمرهم بالشرب, цул тӀаьхьа цо царна омар дира, оцу нахана, оцу эсана Ӏибадат динчарна, я шайн къоме омар дина-кх цо, оцу татолчу хи мала аьлла. فمن بقي في قلبه شيء من حب العجل, тӀаккха оцу и шайн даг чохь и эса дезарх цхьа жимма хӀума дисина верг, ظهرت سحالة الذهب في شاربه. Эцу и хи мел волу стаг вуй, цунна тӀаьхьа, оцу дешеха, и даьккхина хилла йолу, и чан яра, и чан хилла, и кегий стружка олу цунах олу. И жима песок санна ата а дӀадаьккхина-кх цо иза. Цунна тӀаьхьа гучуделира иза баха. Оцу, и хи мел волу, и татолчул хи мел волу стагана тӀехь. قوله عز وجل, АллахӀан дош: «قل بئسما يأمركم به إيمانكم». Ма вон хӀума ду-кх шу иймано шуна деш долу омар. «أن تعبدوا العجل من دون الله». Яъни, цара шайгахь ду бохуш долу ийман, иза ма вон ийман ду-кх иза баха цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И хӀун дара? ТӀаккха бакъ долу ийман ма дац иза. ХӀунда аьлча иза «أن تعبدوا العجل من دون الله». АллахӀ воцчунна оцу эсан Ӏибадат де, цаьрга бохуш долу, церан даг чохь долуш долу хӀума. «أي بئس إيمان يأمركم بعبادة العجل». Ма вон ийман ду-кх и шу ийман шуьга оцу эсан Ӏибадат де бохуш омар деш долу. «إن كنتم مؤمنين», нагахь санна баккъалла шу ийман диллина далахь, «بزعمكم», аша чӀагӀонаш ма-ярра, «وذلك أنهم قالوا», иза цара аьлла ма дара, оцу жуьгташа аьлла ма дара: «نؤمن بما أنزل علينا», тхуна доссийначунна царна ийман диллина оха ма аьллера цара. «فكذبهم الله عز وجل», АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш харц бира тӀаккха. قوله تعالى, АллахӀан дош: «قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله». Ахь ала цаьрга, нагахь санна шуна, «إن كانت لكم الدار الآخرة عند», АллахӀан гергахь шуна эхарт далахь, яъни ялсамане шуна ялахь бохург ду-кх иза. «وذلك أن اليهود», иза, жуьгтий бара хьуна, «ادعوا دعوى باطلة», тӀаккха харц чӀагӀонаш еш бара уьш, «مثل قولهم», цара ма-аллара: «لن تمسنا النار إلا أياما معدودة». ДӀадахана аяташкахь ма-дарра, цара олуш хилларг дарий, тхуна жоьжахати цӀе хьакхалур ма яц тхоьха цхьа билггал долу деношкахь бен аьлла. Кхечу аятангахьа: «وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى». ХӀинца тӀедогӀур долу аяташкахь догӀур долуш ма-хиллара, цара элира, ялсаманчу гӀур ма вац жуьгтий, тӀаккха жӀарна Ӏибадат деш берш бен аьлла. Ва къовлухум, иштта церан дош а: «Нахьну абнауллахи ва ахьиббауху», тхо ду Аллахьан бераш а, яъни Аллахьан охӀланах а, цунна дукха безаш берш ду-кх тхо, алара цара. Факаззабахумуллаху Ӏазза ва Джалла, Аллах Ӏазза ва Джалла уьш харц бира, ва алзамахумул хьуджжата, цаьрга хьада шайн хьуджжат аьлла, шайн далил хьада аьлла, иза илзам йира царна. Факъала, тӀаккха Аллах боху, Аллах цаьрга элира: «Къул лахум, я Мухьаммад, ахьа ала цаьрга, хӀай Мухьаммад, ин канат лакумуд дарул ахирату Ӏиндаллах, нагахь санна Аллахьан гергахьа шуна эхарт далахь, яъни ялсамани ялахь, яъни алджаннату Ӏиндаллах, халисатан, яъни халисатан бохург, ай хассатан, къаьсттан шун ялсамани ялахь Аллахьан гергахьа, шуна бен кхин цхьаннена хир йоцуш. ТӀаккха, мин дунин наси фатаманнавул маут. Кхиболу нахана а доцуш, къаьсттан шуна бен ялсамани ялахь Аллахьан гергахьа, фатаманнавул маут, валаре сатийса тӀаккха аьлла. ТӀаккха, фааридуху васъалуху, шун и валар деза а доьзийла, васъалуху, аша Аллахьигара и валар шайна деха а доьхийла. Лианна ман Ӏалима аннал джанната маъваху хьанна илайха. ХӀунда аьлча шен верза меттига билггал ялсамани хир юй хууш верг, тӀаккха хьанна илайха, цо чӀогӀа сатуьйсур ду оцу хӀумане. Цо чӀогӀа сатуьйсур ду валаре. Ша вала ваьлла оцу ялсамане сатуьйсур ма ду цо. Хьанна боху, яъни иштакъа илайха. Ва ла сабила ила духулиха илла баъдал маут. Амма ялсамане ваха некъ ма бац хьо велчий бен. Хьо велчий бен хьуна ялсамане ваха некъ хир болуш ма бац. Цундела нагахь санна аша баккъалла шаьш ялсамане гӀур ду бохуш шу далахьа, и ялсамани Аллахьа шайна кечйина бохуш шу далахьа, даларе сатийса шайна тӀаккха. ФастаӀджилуху биттаманни. Аша Аллахьа, яъни Аллахьига сихо, я Аллахь, сихонца лохьа тхуна бохуша, оцунга биттаманни, и сатийсар дуй, и сатийсар цани сихве Аллахь Ӏазза ва Джалла шаьша, и шайн и валарра, шайн и, фастаӀджилуху боху, и валар дуй, и хӀа, дамир хӀа, валаран тӀе йоьдучу. И валар шега кхачаре, сихо йи аша биттаманни сатийсар цани оцу валаре. Ин кунтум садикъин, нагахь санна шу бакълуьйш далахь, фи къовликум, аша дуьйцучуьнгахь шу бакълуьйш далахь, ва къийла, цхьаболчара аьлла, фатуманнул маута аьлла, валаре сатийса аша аьлла. Ай, удӀу бил маути Ӏалал фиркъатил казиба. Фатуманнул маута, аша и валаре сатийса, тӀаккха цхьаболчара цуьнан маьӀна муха даьккхина бу, ай, удӀу бил маути Ӏалал фиркъатил казибати, харц йолуш йолу тобана валар деха аша аьлла маьӀна даьккхина цхьаболчара. Руия Ӏан Ибн Ӏаббас анна набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллам къала, тӀаккха Ибн Ӏаббасигара деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Лав таманнавул маута лагӀусса куллу инсанин минхум бирикъихи». Цара оцу и валаре сатесна хиллехьара, боху, цара оцу валаре сатесна хиллехьара, Аллахь цаьрга аьллачу хенахь, «лагӀусса куллу инсанин минхум бирикъихи». Церах хӀора адам цераха шайн и туй дуй, оцу туй цани садукъалур дара цара аьлла. ГӀусса боху иза, хӀо цунаха, масалан, легашкахьа и туй я шат, масалан, дӀахӀоттар ду-кх иза. ХӀо цунах оьрсийн маттахь. Захлебнуться ца дийр дара цара. Шайн туй цани захлебнуться ца дийр дара цара аьлла. ТӀаккха: «Ва ма бакъия Ӏала важхӀил арди яхӀудийюн илла мата». ХӀокху латтана тӀехьа цхьа а жуьгти вуьсур ма вацара иза велла а бен. Яъни ша мел болу и жуьгти, цара Аллахь шега аьллачу хенахь цара оцу и валаре сатесна хиллехьара, уьш бегги белла дӀабевр бара. Шайн оцу туй цани садукъаделла. ХӀара хьадис ахраджаху ТӀабари, ТӀабарис шен тафсирехь хьадалийна хьадис ду хӀара, Ӏан Ибн Ӏаббасин радияллаху Ӏанху, мавкъуфан. Мавкъуф хьадис ду хӀара, гӀийла хьадис ду. ТӀаккха хӀокху тӀехь сацадо вай таханлера дарс. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.